Hi, I'm Edison. I'm DC. Welcome to Fans React. We're here to watch episode 11 of 7 Days Before Valentine's. I don't know. I think we're getting Q's backstory this episode, so I'm kind of like, cool. This is the start of their love. There was a lot of staring between them, and I was like, okay. I don't know what it is. That's just the whole time I was like, oh, okay. Well, just the way that Q's staring at you from the beginning, he's a sultry Cupid Reaper. Sexy, deaf is sexy, but both of them going through this emotional thing, and I don't want to say trauma bonding because that's just a kind of a thing that people are saying now without actually knowing the full meaning. But Sunshine going through his pain and Q being there and sharing with him, but also Q having his own pain right there and Sunshine caring about him. I can see where that closeness, that intimacy of those deep relationships can foster a relationship, especially seeing as Sunshine really never had anyone close to him. Somebody wished Sunshine back, so it is what it is. I wonder who. Oh my gosh. Who would even think of him? Maybe it was Norma. หลบมาอยู่นี่เองกำลังหาทางสื่อสารกับใครข้างบนอยู่เหรอผมก็เลยเริ่มมองฟ้ามองดาวแล้วก็สนใจในระบบสุริยะจักรวาลอยากหาคำตอบให้กับทุกสิ่งทุกอย่างอยากรู้ว่าเราอยู่บนโลกนี้จักรวาลนี้ยังไงเราได้คำตอบไหมNo. เอาล่ะถ้างั้นนายจะเล่านิทานให้ผมฟังได้หรือยังมันก็แค่นิทานไม่ใช่เหรอแค่เรื่องโกหก I don't think that's how we can bypass the rules. This happened to a friend of mine. มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง Okay, we'll see. เขาเกิดในจังหวัดที่ห่างไกลจากที่นี่มากมายแม่เขาจากไปตั้งแต่เขายังไม่ขึ้นป .6 พ่อเขาเป็นเกษตรกรเขาอยู่กับพ่อในบ้านไร่ที่มีภูเขาและพื้นดินกว้างไกลสุดสายตาเขาไม่เคยต้องจับเจาะเสียมไม่เคยต้องเก็บเกี่ยวพืชผลพ่อไม่เคยให้เขาต้องลำบากเลยแค่สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือตื่นแต่เช้ามืดนั่งรถจากหมู่บ้านไปโรงเรียนประจำจังหวัดที่อยู่ไกลออกไปเกือบ2 ชั่วโมงหมอกหนาวในยามเช้าแสงแรกของตะวันคือสิ่งที่เขาคุ้นเคยดีฟังดูน่าสบายกว่าชีวิตในกรุงตั้งเยอะได้เห็นธรรมชาติคนเราเคยเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่ที่ไหนกันล่ะเด็กหนุ่มคนนั้นก็เหมือนกันเขาใฝ่ฝันว่าสักวันเขาจะไปจากที่นี่ไปมีชีวิตที่ไม่ต้องนั่งรถ2 ชั่วโมงเพื่อโรงเรียนดีๆโรงพยาบาลดีๆหรืออะไรดีๆอีกมากมายที่กระจุกตัวอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านเขาอยากเข้าไปอยู่กรุงเทพเหรอไม่เขาฝันไกลกว่านั้นเขาต้องการสอบชิงทุนเพื่อไปเรียนต่อเมืองนอกเพราะอ่านหนังสือยังหนักดึกดื่นค่อนคืนเขาก็ทำสำเร็จพ่อดีใจมากพ่ออวดไปทั่วหมู่บ้าน พ่อกำเงินพาเขาเข้าไปในตัวจังหวัดไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องใช้กระเป๋าเดินทางอย่างดีที่สุดเขามีความสุขมาก4 ปีที่เขาจากหมู่บ้านในสายหมอกไปสู่เมืองที่หนาวเย็นมีแต่หิมะ Canada? เขาได้ฟังแค่เสียงพ่อผ่านทางโทรศัพท์ลูกสบายดีไหมพักผ่อนบ้างนะแต่เขาก็รีบตัดบทการสนทนาทุกครั้งผมมีสอบนะพ่อโปรเจกต์นี้ผมยังไม่เสร็จเลยพ่อผมไปอ่านหนังสือก่อนนะพ่อปิดเทอมนี้ผมอยู่ช่วยงานอาจารย์นะพ่อเป็นอย่างนั้นจนเขาเรียนจบเขาคงเป็นคนที่มุ่งมั่นมากเขาคงตั้งจนเขาเองก็ไม่รู้ว่าสูงแค่ไหนเพราะเขาคิดแต่เพียงว่ายังสูงไม่พอ
แค่นี้ยังไม่พอ อีคาลัส อะไรนะ ใคร Icarus. อีคาลัส เขาบินขึ้นไปจนใกล้ดวงอาทิตย์ จนปีกขี้ผึ้งเขาละลาย Don't attribute me to Icarus. แล้วนี่ผม Like อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ปีก Girl, ผมจะละลาย I just wanted to get a good science career. How is that too close to the sun? รอต่อเถอะ Like that's not even that ambitious. Like that's not even sun worthy. เขาได้รับการเสนอทุนให้ไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไปอีก และได้โอกาสทำงานไปเป็นผู้ช่วยวิจัยให้กับอาจารย์ Assistant to the professor? How is that the sun? ว่าจะกลับบ้าน หรือจะคว้าโอกาสนั้นไว้ เขาเลือกคว้าโอกาสนั้น แน่นอน โอกาสนั้นจะนำไปสู่โอกาสต่อๆไป เขาคิดเพียงแค่นั้น Yes. เขาบอกกับพ่อว่า เขาจะยังไม่กลับ เขาต้องไปไกลกว่านั้นอีก สูงกว่านั้นอีก พ่อเขาว่าไง พ่อเขาบอกว่า ไปเถอะลูก ไปให้ไกลที่สุด สูงที่สุด เขาก็ได้รับโทรศัพท์ เบอร์นั้นคือเบอร์ของพ่อเขา แต่ไม่ใช่พ่อเขา How old are these gadgets? What is ญาติ this? ห่างๆเขาโทรมาบอกว่า พ่อเขาป่วยหนัก อยู่ในโรงพยาบาล พ่อไม่ยอมให้ใครบอกเขา เพราะกลัวเขาจะกังวล แต่ที่ย่าตัดสินใจโทรมาก็เพราะพ่อคงอยู่ได้อีกไม่นาน นั่นแหละ เขาถึงได้ตัดสินใจกลับบ้าน หลังจากที่เขาจากไปถึง7 ปี ถ้าพ่อเขาไม่ป่วย เขาคงไม่คิดจะกลับมา ผมอยากดูแลนาย Like, awkward. จำได้ไหม I gotta go kill some people. I can't stay. นายเมามาก ใช่ ดอกไม้ทำให้เมาเหล้าทำให้เห็นความจริง ปัญญาคนอกหักชัด ตอนนี้นายไม่ได้อกหักแล้ว ผมดีใจนะ ๆ เหมือนผมฟื้นขึ้นมาจากความมอมมาย แล้ววันนั้น เขาก็ได้ฟังจากปากของหมอ โรคร้ายของพ่อ มาถึงขั้นที่ไม่มีทางรักษาได้แล้ว เวลาของพ่อ เหลืออีกไม่นานพ่อขอร้องหมอ ให้หมอช่วยชีวิตพ่อเขาด้วย ช่วยหาทางรักษา ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม จะต้องเสียเงินเท่าไหร่หรือจะต้องแลกด้วยอะไร เขายอมทุกอย่างแต่ความจริงก็คือ ไม่มีทาง เขาเพิ่งคิดได้ตอนนั้นว่า เขาเลือกที่จะคอยคว้าหาโอกาสเพื่อชีวิตที่ดี จนหลงลืมไปว่ายังมีใครคนหนึ่งที่รอเขาอยู่และเวลาของเขาคนนั้น ก็เหลือน้อยลงทุกที นี่เขากำลังจะเสียโอกาสที่มีค่าที่สุดไปงั้นหรอ โอกาส ที่เขาจะได้ใช้เวลากับคนที่รักเขาที่สุด เขากำลังจะเสียโอกาสนั้นไปงั้นหรอ เขายังมีความหวัง หมอคนนั้นรักษาไม่ได้ ก็อาจจะมีหมอเก่งๆคนอื่นๆสินะ เขาก็เห็นมีใครคนหนึ่งเปิดประตูออกมาจากห้องของพ่อเขา คงเป็นหมอเวรดึก It's a Reaper.
แต่ตามเท่าไหร่ก็ตามไม่ทัน และในที่สุด เขาหยุดรออยู่ตรงนั้น Sunshine? หมอครับ หมอครับ No, it's due to the bar, I think. It's his literal head shape. Could be. Sunshine becomes a He reaper. was a ใคร reaper. เขาบอกว่าเขาเป็นยมทูต Right. แต่เป็นยมทูตที่ให้พรได้ เขาเป็นยมทูตคิวปิดเหมือนนายเหรอ ใช่ แต่มีกติกาต่างกัน ยังไง เขาสัญญาว่า พ่อของเด็กหนุ่มคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก ถ้าเด็กหนุ่มคนนั้นเลือกเป่าเทียน1 ใน 2 เล่มนั้นให้ดับลง ก็กติกาง่าย His or his ๆแค่ father. เป่าเทียน His or เทียน somebody ธรรมดา else's. นะสิ แต่เป็นเทียนแห่งชีวิต ชีวิตของใครอีก2 คนที่จะต้องเลือกเป่าให้ดับลงคนหนึ่ง เพื่อพ่อเขาจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกวันหนึ่ง One a day? แค่วันเดียว แต่นายรู้ไหมว่ามันมีความหมายมากแค่ไหน อย่าว่าแต่วันเดียวเลย ต่อให้แค่ชั่วโมงเดียวนาทีเดียวเขาก็ยอมแลกด้วยทุกอย่าง This is different from this situation, because นายน่าจะเข้าใจดีนะ we're only erasing one person permanently. But this is additionally. แล้ว เทียน2 เล่มนั้นเป็นใคร เล่ม 1เป็นชื่อของคนที่รู้จัก ส่วนอีกเล่ม 1เป็นชื่อของใครที่ไม่รู้จัก Hmm? ถ้าเป็นนายอะนายจะเลือกเป่าเล่มไหน มันไม่รู้จัก ใครก็ต้องคิดแบบนั้น Yeah. แต่พอเข้าจริง ชื่อคนรู้จักที่เขาเห็นที่เชิงเทียนนั่นทำให้เขาต้องเปลี่ยนความคิด หมอครับ หมอ ทำไม มันเป็นชื่อของใคร Oprah Winfrey. หมอที่รักษาพ่อเขาน่ะสิ Oh. หมอที่บอกว่าหมดทางรักษา หมอที่ดูแลพ่อเขามาตลอด ตอนแรกที่คนพบ หมอบอกกับพ่อเขาว่าไม่เป็นอะไร ไม่น่าจะใช่ Oh, I agree. แต่แล้ว เขาก็เลย ใช่ เขาเป่าเทียนชีวิตของหมอนั่นโดยไม่ลังเลเลย Okay, I would hesitate. แล้วเป็นยังไงต่อ วันรุ่งขึ้น พ่อเขาก็มีอาการดีขึ้นเหมือนปาฏิหาริย์ส่วน But it was out of revenge. ประสบอุบัติเหตุ ตายกระทันหัน God, you are spilling the whole game. แล้วพอตกดึก อาการของพ่อเขาก็แย่ลงไปอีก เหมือนพลังที่แลกมาจากชีวิตนั้นหมดลงไปทุกที Damn, it's not even 24 hours. แล้วเขาก็โผล่ขึ้นมาอีก พร้อมเทียนแห่งชีวิตอีก2 เล่ม Okay. เล่มหนึ่งคือคนรู้จัก อีกเล่มหนึ่งคือคนแปลกหน้า แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะเป่าเทียนชีวิตของคนแปลกหน้า แต่เขาก็ต้องเปลี่ยนใจทุกที เพราะคืนแล้วคืนเล่า ชื่อของคนที่เขารู้จักนั้นล้วนเป็นชื่อที่เขาอยากให้หายไปจากโลกนี้ ผมว่า นี่ไม่ใช่แค่โหดเฉยๆ แต่โคตรโหดเลยว่ะ ลองได้ฆ่าใครสักครั้งแล้ว ครั้งต่อๆไปมันก็ง่ายขึ้น That's reassuring, จริงไหม right? พ่อเขาเป็นไงบ้าง He lived another 30 years. That's... No? เหมือนเดิม ดีขึ้นในตอนเช้า พร้อมกับข่าวการตายของคนที่ถูกเป่าเทียนชีวิตให้ดับไป หลังจากนั้นก็ค่อยๆอ่อนแรงลง จนกว่าจะได้อีกชีวิตหนึ่งมาทดแทน
มาต่อชีวิตให้อยู่ไปได้อีกวันหนึ่ง ทรมาน ใช่ทรมานพ่อเองก็ทรมานใจที่เห็นพ่อทรมานจนผ่านมาจะครบ7 วันวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันฮาโลวีนพอดีพ่อบอกกับเขาว่าพ่อมีความสุขที่ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จพ่อดีใจที่ได้มีโอกาสเห็นเขากลับมาแต่อย่ายื้อพ่อต่อไปเลยนะ ความตายไม่ได้โหดร้ายหรอกความตายปานนี้เราเสมอ I can imagine. คืนนั้นมีลมแรงขณะที่เขากำลังครุ่นคิดตัดสินใจยมทูตก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมยื่นเทียนแห่งชีวิตอีก2 เล่มให้เหมือนเคย เล่ม 1เป็นชื่อของใครที่ไม่รู้จัก ส่วนอีกเล่ม 1เป็นชื่อของพ่อเขาเอง What is this philosophy experiment these เมื่อนาทีนั้นมา reapers are doing? มันกลับยากที่จะตัดสินใจเขาไม่อยากให้พ่อต้องทรมานอีกต่อไป แต่เขาก็ไม่อยากเป็นคนเป่าเทียนชีวิตของพ่อเขาแล้วทันใดนั้นลมก็พัดเทียนอีกเล่มหนึ่งที่เป็นชื่อของคนอื่นดับไปต่อหน้าต่อตา Oh นั้น wow. ตัดสินใจใช้เทียนชีวิตของพ่อเขามาจุดเทียนอีกเล่มหนึ่งที่ดับไปนั้นให้ติดขึ้นมาใหม่ Does that count? Please tell me that ก่อน counts. ที่จะเป่าเทียนชีวิตของพ่อให้ดับลง แล้วพ่อเขาก็จากไป ไม่ทรมานอีกต่อไปแล้วอีกชีวิตหนึ่งนั่นเขาก็จะได้กลับมาอีกครั้งเพื่อเรียนรู้ความจริงของโลกนี้ต่อไป นายจำชื่อนั้นได้ไหม Your name. ผมจำไม่ได้ Oh. ตอนให้รู้ว่า เราไม่อาจหยุดยั้งความตาย ไม่ใช่ ไม่ได้จบแค่นั้น Like, whoa, what else did you do? เกิดอะไรขึ้นกับเด็กหนุ่มคนนั้นเหรอ เขาโทษตัวเองที่เขาทิ้งพ่อไป แล้วเขายังเรียกร้องโอกาส โดยไม่คิดสักนิดว่ามันเป็นความผิดของตัวเขาเอง เขาไม่ได้กลับไปเมืองนอกเหรอ ไม่ ผมหมดกำลังใจ ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง เขาเดินลงไปในสายน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านกลางสายหมอกนั้น ลึกลงไป ลึกลงไป แล้วภาพต่างๆในอดีตก็ย้อนกลับเข้ามาเหมือนฉายหนังมันเร็วมากเร็วเหลือเกินแล้วในที่สุด ทุกอย่างก็มืดดับลง มืดสนิทยาวนานจบแค่นั้น ผมเล่าได้เท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณมาก ผมจะไม่มีวันลืมนายเลย ผมก็จะไม่มีวันลืมนายเหมือนกัน
Make out with the supernatural being. Babe, I jeopardized my position as the Cupid Reaper นายจะว่าอะไรไหม to tell you this story. ถ้าผมจะบันทึกเรื่องราวของเราทั้งหมดเอาไว้ รวมทั้งนิทานของนายด้วย ตามสบายเลย เมื่อวันที่เลนหายไปจากจักรวาลนี้ ผมพยายามจะเขียนมัน แต่ผมนึกอะไรที่เกี่ยวกับเขาไม่ออกเลย เลยเขียนค้างไว้แค่ชื่อเรื่อง นายตั้งชื่อเรื่องว่ายังไง 7 วันก่อนวาเลนไทน์แต่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมเยอะเหลือเกิน บทเรียนชีวิตที่โคตรมีค่า ผมดีใจด้วยนะ นายทำให้คนที่เอาแต่ใจ เคยเห็นความผิดของตัวเองเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ นายน่าจะได้รางวัลจากสวรรค์บ้างนะ นายเปลี่ยนไป แค่นี้ก็เป็นรางวัลสำหรับผมแล้ว ไม่มีนาย ผมคงเหงาหน้าดู ชีวิตนายต้องเดินต่อไป นายจะได้เจอใครต่อใครอีกเยอะแยะ แต่จะมีใครที่หวังดีกับผมเหมือนนายอีกไหมนะ No, that's why you should kiss me while you have the chance. Like, นายเคยบอกว่า นายมาจากอดีต ส่วนผมคืออนาคตของนาย ใช่ ทำไมหรอ อดีตกับอนาคตมันอยู่ตรงไหนหรอ เส้นเวลาของอนาคตมันรออยู่ข้างหน้า เส้นเวลาของอดีตอยู่ข้างหลัง แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ปัจจุบันใช่ไหม Right. ตอบยาก บางทีมันอาจซ้อนกันอยู่ก็ได้นะ huh? เส้นอดีตกับเส้นอนาคต What? เวลาเป็นเรื่องสมมุติอะจริง ๆ แล้วเราอาจมีแต่ปัจจุบัน เสียดายนะ ที่ผมเรียนศิลปะ ผมคงไม่มีวันเข้าใจเรื่องพวกนี้ อย่าลื What? มสิ นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ทุกอย่างเลย Were you a physicist? What are you talking about ต่อ here? ไป Yeah, but Maybe philosophy not. answers these questions. แล้วอยู่ไปอย่างนี้ เหลือเวลาอีกนิดหน่อย ขอให้นายเที่ยวให้สนุกนะพรุ่งนี้ ผมยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย ยังทัน นายไม่ได้เดินทางแต่เช้านี่ จำได้ซะด้วย จริงๆนะ ถ้านายไปด้วยก็คงดี แต่นายคงเบื่อหิมะแล้วใช่ไหม ไม่หรอก เล่นหิมะเพื่อผมด้วยก็แล้วกัน หิว You're not gonna wish. พอผมอธิษฐานเสร็จ ผมก็จะหลับไปเหมือนเคย แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้น นายก็จะไม่อยู่แล้วใช่ไหม ก็คงอย่างนั้นนะ ผมไม่ชอบการจากลาเลย ทุกสิ่งคือความไม่แน่นอน แต่การจากลาแน่นอนเสมอ แล้วเราทำใจยอมรับมันได้ยากเหลือเกิน ผมคงคิดถึงนาย Probably. รู้สึกดีจัง ที่ได้ยินอย่างนั้น What is going on? แล้วนายล่ะ จะคิดถึงผมไหม แน่นอน คิดถึงแน่นอน Mm. สัญญานะ สัญญา
ได้เวลาแล้ว Baby girl, is there no one else to? There's only Q to wish, but you're not gonna wish Q. Who are you gonna wish? คำอธิษฐานสุดท้ายของผม Who else is there to erase? If it's not Q, but why would you erase Q? So it's obvious pain and torment. ผมอยากให้นายมีความสุข ไม่ต้องทรมานอีกต่อไป ผมขอให้ Babe, นาย even more the reason for you to kiss him. หายไปจากจักรวาลนี้ Oh god. Oh, there we go.ความรักประกอบไปด้วยอะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่การครอบครอง คิว ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาอันแสนสั้น เพียงแค่7 วัน ความละอายใจยังเป็นรอยแผลอยู่ในใจผม ผมอยากจัดการความรู้สึกบางอย่าง ไม่ให้ค้างคา 7 Days Before Valentine, episode 11. I need to think through the repercussions of this. What do you So, mean the repercussions? I'm just trying to get in the headspace of the logic here. So, Sunshine is like, cute. Obviously, you're suffering. I'm gonna erase you so you don't have to kill any more people because you feel guilty for doing all of that and for all the lives you've taken already. So we're gonna sacrifice your existence so that all your sins are washed away, and so all the people that you've killed are back to life. Because Sunshine is assuming that's for the best. And in doing so, though, he sacrifices his own growth, the growth that got him there to think all these things. If he never meets Q, he never learns all these lessons, he's gonna go back to old Sunshine. He's not? No. No. That's not what happens when he erases people. You know, each time he erases people, even when he erased himself, he remembered because he's the one who's doing erasing. So all of this
stuff that he's went through with Q, he'll remember, and he'll have all that growth. It's just that Q's not there anymore. Okay, but it's a paradox, right? Because he doesn't remember anything about Rain, but he remembers he erased Rain. He remembered he erased Rain, but he didn't do those things that he did with Rain when he was alive. They didn't have the relationship and stuff like that. So if he erases Q, he's never met Q in the first... Is this just meant to be a paradox? No, he's met Q. He's just erased from that point forward. You're going too deep into it. Okay, so how much of Q is he going to remember? He's going to remember Q, and he's going to remember everything he went with through Q. From that point, he's going to be gone and disappear from the world. But also, it's like he never existed, right? No, Q is a special case. Q is a supernatural being. He's not going to lose any of the stuff that he went through with Q. He's changed and that stuff. He just wants him to be released. What did you think of this episode? It reminds me of some ancient, it's not really ancient, Roman philosophies, and then also you having like this Sophie's choice between like your father, then somebody else, and then it must have been horrible for the father going through that experience while Q wanted him still alive. But the father's existence was one that of like the Sphinx's riddle on a daily basis. He would get better in the morning and then start to be in pain in the night. And that kind of existence over and over and over would be tiring for him. He'd be like, I'm ready to go. There's people who are just like, okay, you know what? And Q was willing to kill everybody in the fucking world just so he could, because he didn't have any acceptance. Until his father was like, hey, I'm just glad to see you here. And Q had this, he didn't really have a good perspective. Even with him going away and then even coming back, it was all about him. And that's why he was able to kill so much. And then his dying father helped him put everything into perspective. That's why he was able to kill his father and let his father go. That was the whole thing about the candle. I kind of saw it as like, it was a trap. It was a trap to get Q to do that, but then also was to eventually become a Cupid Reaper. I guess a lot of people who are very ambitious would have made the same choice. I'm going to say choice as Q did. And I kind of knew that the last person to be killed would be Q because he would need sweet release, and it's actually kind of parallel to what his father was going through, because he was like, the only way off this, the only way out of the system is death. And so he took that road just like his father in order to be released and be relieved of all of his torment and things like that. I think this episode was good, especially when you kind of look at it, especially through a lot of the classical Western philosophers and some of the Eastern philosophers too, and use that lens to examine choices that we make as humans and what is real, what is not real, what is possible, what is not possible, what we want. The conversations Q had with the other deity in the past, like there's this sadistic system in place that makes people in vulnerable positions choose between their desperation and murdering someone. And I guess it's like hypothetical situations philosophers play with, but in these shows it's like realities. Q had to kill somebody every day, whereas Sunshine only needs to erase one person. I don't know, it just seems Q put so much blame on himself more. I mean, he did direct some anger towards the management or whoever's ordering them to do this, but I just don't feel like he should feel so. The same way that he's forgiving Sunshine for making all the mistakes that he's done,
I don't feel like he's shown himself the same amount of understanding in the end. At the end of the day, was it a lesson for Q? Or is that just something like it's not going to be touched upon? I don't know, we have another episode. The conversations between Q and the other deity could be best understood through it'd be helpful if you look at critical theory and look at maybe the Frankfurt School and that school of thought, critical theory, especially what they were doing in the 20th century, those thinkers. But then also, if you philosophers don't just do like airy-fairy thinking, they're thinking about things that are going on in the front of them and examining structural things and how people are within the structure. What? So this is a BL for philosophy aficionados. I mean, it would help. It like some Mercutio would probably help, and some Simone Bly's some idea about alienation of oneself and structured understanding, and so it would help. I'm sure it would. So it's a BL. It's not the genre that I'm expecting, like, to enter into. Having a background, quick prerequisite studies. I mean, there's a good podcast called Philosophize This that may help. Thank you. But I mean, if you have cognitive dissonance about like all this stuff, so it's I just personally believe that if you're gonna watch something, they should spell it out for you without you having to do extra things. Extra reading. But then when it's something like really simple, you're like, oh, this is too simple. What? No, I never say that. What are you talking about? You're like, I know what's going to happen. I knew it's going to happen. Why don't they do something else? Why don't they try and make me think more? Then when you think, this made me think too much. So what if I'm Goldilocks? You can't crucify that. I want to think, but not too much. Yeah. Please, not too much. Not too much, you know. Life is all about balance, you know. How dare art challenge everything in which my stand on and things like that makes me think. And we just give us one clear message, which was I feel like the whole point of the show is meant to be Sunshine's journey with grief, right, in losing Rain. But now there's all these other layers that's meant to add on top of that. This is based on the book. In the book, the author, Dr. Patrick, who we interviewed, has a clear message and was saying one thing. But he didn't write the screenplay. This was written by somebody else who took his work and wrote on top of that. And there's that message, plus also the message that the person who wrote the screenplay put on top of it. So there's two messages in there. You can also tell by there's like almost like two voices in this series. The message that I got is life is unfair. The gods are cruel. That's what I'm getting. But what are you getting from the second voice? It is a bunch of different philosophers that I really don't have time or depth to go into, but is just about the structure, about how to exist within the structure, about alienation of self, about how do we change and make better within the structure, what can we do, what can't we do, our limitations, all of that. And then even there's some critiques, because in philosophy there is usually a conversation happening between two or more philosophers, and they critique each other's work and stuff like that. And I can't do any of that any justice without creating straw man arguments. So it deserves a second watch, and I'm probably going to watch it again with that critical thinking in mind, the critical theory in mind. In the end, I do feel deeply remorseful for Q's journey and life that he had to take, because he didn't start with much. There's nothing wrong with being ambitious, studying, chasing your dreams, then to be met with his father's death, and then to be taken advantage of, in my eyes, essentially, to carry out work
and then be punished in the form of Cupid Reaper. Like, he doesn't want to do this stuff. It's just very harsh on Q. Like, that's very unfortunate. And the release is meant to be some sort of salvation. But I don't know. I personally wish I could find peace in that. But I can't. I'm trying not to say any of this stuff in which, especially post-Marxists were wondering why there hadn't been a revolution and how those who are in the system have fallen in love with the chains. He is a tragic. They're presenting him as a tragic hero, a person who is a victim of the system, but then also inside of him growing up, he was fed the line to be more ambitious, to be this, and this is what society tells us, to be more ambitious, to put everything, to just say work, to be a producer and a consumer at the same time. And that's how you get into the system and things like that. But then you realize that those things that matter, or you just realize that too late. So as him being a producer and a consumer, he became alienated from his life and also his father. But there's actually more to that. That's just like a little bit. But in saying that, do you think pursuing those goals was not a good thing for him, or? The story says it wasn't a good thing for him. He forgot all about his. You're saying that it's a good thing because that's what you want. And that's not what the story is actually saying. But the story, it's circumstantial. You'd never know when your time runs out with your parents. Like, it could have been then, or it could have been 20 years in the future. You know, I guess I'm someone who thinks you can have your cake and eat it too. In the end, if he had pursued his dreams and was able to achieve that, and then used those achievements to share with his dad, like, that's fulfilling. You can't anticipate and then plan your life according to how much time you have left and prioritize. I mean, obviously you always prioritize your family, but you know, I don't know. I'm thinking you're probably thinking that it's too hard for me to disagree with the Icarus statement without bringing up all the philosophical resources needed to discuss that. Sometimes you would just need to be able to critique it instead of just deny it. Yeah. Because denying is not the same as a critique. Criticism is not the same as a critique. Critique is a knowledgeable engagement with the subject. Yeah. At the end of the day, I understand Q's guilt, but I also think that the dad could be more open with communication and saying, you can pursue your dreams afterwards. Spend time with me, dude. Like, I don't know. It just seems unfair. I mean, it's fine if you reject the message or if you reject anything of critical theory because it doesn't align with your worldview. Is there like a suggestion then of what he should have done in the first place? Just appreciate what he has and live in the countryside forever and not wonder about the world outside, or? You're creating this false choice of two things, of two extremes. You either go off and do this is what you just said. This is what you just created. You either go off and do your own thing or you stay in the countryside. There is no in between. You either do that or that. That's a false dichotomy. But I'm saying that they're making it seem like he's on one extreme. Like, I don't think that's an extreme. You don't think that's extreme? To move to another country to study for 7 years? Mm-hmm. No. He not only went for 4 years and then he stayed away. Yes, because he was in the dark about his dad's health condition. But also, it's a very Asian thing to do. Like, there was that story about the Olympian who wasn't told that her grandmother was dead or dying, so she would focus on the Olympics, you know? And, like, that's up for personal opinion on whether or not she should have known or not. There was even a movie about them, people making a trip
to their dying grandparent, but they weren't telling the grandparent they were dying, or something. I can't remember what the premise was. How are you going to say that this Thai series is against Asian values and outsider culture when it is an Asian series? I'm not saying it's Asian. I'm just saying it's a difficult situation to know, how to get the most amount of time with your loved ones when it's needed. If people aren't willing to... It feels like the show's putting so much blame on Q, and he's absorbed all the guilt, that I just don't think it's fair. Do you don't think it's fair because you would be in the same position? Yes. Like... Okay, so it's about you. But I think that's just rational, the choices that he made. On the other hand, do you think that Q could have done something to not have this all come down on him? So, especially in a lot of critical theorists, especially in the Frankfurt School, have this thing about enlightenment, rational thinking. And the thing about irrational enlightenment thinking is not that it's bad, but it's about trying to make sense of the world or make sense of nature so you can control it. That's what I hear you trying to do right now. Trying to control this idea because it seems to have gotten away from you. I mean, I just feel bad for Q because, no matter if it's whatever, it's just... Grief is always going to be hard, right? I find it unfair that Sunshine only has to erase one person, whereas he's had to kill 7 people. There's that comparison. I think it's unfair that his choices were much less flexible because he had to choose between 2 names and they died instead of being erased. I feel like that's harsher. Q's now reaping the karma of his choices by being a Cupid Reaper, and we don't know what's going to happen to Sunshine as a result. I just think he's like a lamb to the slaughter. And if this is like a Cupid Reaper producing system, I just feel bad for Q in the end. I just don't see how he could have. Nobody accepts grief that easily or processes it that easily in the extent where if you're presented with those decisions, you can say no with peace of mind. When you're talking about nature and things and stuff like that, I think it's abstract, but in this situation, I know they've kind of gone, oh, we don't know who God is, but there has been somebody putting those decisions in place. So, I guess I haven't been able to abstract the God as things that happen. I've seen it as somebody's made these decisions to fuck over Q, so... Maybe it's not just a one deity or one overarching thing, it's the system itself, which has been put into motion, and then everyone's playing their part. It's not that there's somebody out there being mean or whatever. They're trying to live within the system in and of itself. Yeah, and so instead of the story going, oh, the system is bad, they're going, Q, you shouldn't have gone and studied. That's what they were saying a couple of episodes ago about who's this and that in this system. Don't be Icarus. Or your ambitions were too Icarus-y. Your ambitions were because of the system. It made you a producer and consumer of the system in order for the system to keep going forward. The producer, consumer, or the person, individual in the system has been constructed as the producer and consumer. There's the ambition, right? There's your ambition, there's capitalism, and then there's the supernatural system, which is kill somebody because we're reapers. No, it's this. Oh my goodness. Okay, maybe the show is saying the angel is abstract for people who are deliberately creating these circumstances in which you're putting these positions where you have to choose between certain things. Then in this universe, I don't see the supernatural beings unless they are deliberately creating situations in which ordinary humans can't win. What explanation of the story will help you sleep at night? A lot of it is harrowing. I think the even more harrowing bit is there's forces so high up
unimaginable that are there to fuck you over. That's quite daunting because I thought they were unrelated. The idea of God and then the idea of man-made structures and the universe. And so I think a lot of people have belief systems in which spiritual aspects are there to help you or guide you or to provide comfort. So I think it's just difficult to put the operations of, say, God into the pre-existing cruelty that is human-created cultural structures. It's kind of like, yes, life is cruel, but there needs to be some sort of solace or silver lining in somewhere. I guess I'm just waiting to see where the show says the comfort is or the safety is within their world. Like, oh, Q doesn't exist anymore, but at least I got to meet him. You know, his life kind of sucked, but he changed my life. So I'm grateful for that. You know, this is okay for Sunshine, but at the end of the day, this was not good for Q at all. So Q doesn't get any sort of resolution so far in this episode. I guess we can accept tragedy. Sometimes, I guess. But usually shows offer something. I'm used to being reassured. What is wrong with that? You know what? It's because this is the problem. Like, it's philosophy, and you can have people like Nietzsche and everybody else who like tell you all this other kind of stuff, and you're looking for assurance about stuff, and there's no assurance. If you want assurance, read the book Myth of Sisyphus, and that's where you can get your assurance from. I'm just used to shows having, okay, like, you know, it's episode 11, so maybe episode 12 will have here's the big message, you know? Because if the big message is, Q, you shouldn't have been ambitious, I would have been like, ugh. Okay. If you're a student of philosophy, this series is right for that, and all the different messages and things like that. Okay, well, I don't know who would have watched this conversation to this point, but I don't know. I kind of checked out. It's just me. No, I'm just talking to the void with DC, and everyone's kind of like they're like watching a different reaction video, going, "Oh yeah." They're like, "What is going on? Why is he doing this?" Thanks everybody for watching us here at Fans React with this show. If you have listened to the whole conversation, thank you so much. Please let us know if there's anyone out there in the universe that has done this. I would be very grateful. Leave your favorite philosopher down below. For DC. I like DC know everybody's favorite philosopher. And yeah, we'll see you for the finale next week. Thanks for watching. We'll see you next week. Bye, everyone. See you later.